Abakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Tukaba twongeye kugendera kuri ya nyubakwa ya Nshimiyimana Hotel, aho twasanze icumba barimwo barashiramwo iyi mubona aya ma PVC floor. Ni ibintu bimeze nk'amakaro, bikaba bigira igikorwa kimeze nk'amakaro, aho twagiye dusanga bariko barabitera mu cumba. Murabona yuko ari amakaro nyene nyamakaro, aho ivyo bintu bifata cane, bikaba biriko uburemba. Twasanze bariko barabishiramwo muri iki cumba. Icumba bakaba batubwiye ko ari n'icumba bazodandarizamwo stage n'ibindi bintu bitandukanye. Rero nkuko babitweretse, urabona haba hariko agasashe. Ako gasashe niko bakurako, bakaca babibamba, babishiraho hasi bagafatisha. Batubwiye yuko bifashe bifata rwose, utobishiraho ngo wongere ngo ugikureko. Nkuko ubibona, urabona yuko iyo arimwo arakiryamikako yiyaranja ku buryo yigengesera, ku buryo kigenda gitumberanye n'ikindi, kuko amaze kugishirako ntivyokunda ko yongera kukibambura ngo bikunde. Yatubwiye kandi yuko ari ibintu biva mu Bushinwa. Ubona Abashinwa ntaco batazotukorera, baradukorera ibintu vyiza cane. Nkuko mubona, iki cumba cose agapaki kamwe karashobora kuba komara ko murabona ni zinini gose, ni zinini cane, aho hagiye tune aba ari ahantu hanini cane. Rero bakunzi ba chaîne yacu ya Magagi Burundi, ku bantu batarakora subscribe, tukaba tubasaba yuko bogira subscribe kugira ngo babandanye kuza bararonka ibiganiro dushiraho buri munsi ko tubironse. Abayikoze nabo mukaba tubahamagara gukomeza kugira comment na sharing kugira ngo bibandanye gushika kuri benshi, n'ibitagenze neza ubandanye kubikosora. Rero murabona yuko iki cumba ko cari kingana, kijamwo agapaki kamwe, karya gapaki naberetse, urabona yuko vyohamara. Rero tukaba tubashimira ukuntu mudahengeshanya kubana natwe, kuko natwe tutazohengeshanya gukomeza tubereka ibigezweho ibinyuranye biri ahatandukanye tuzoba twageze. Twemereye turaza kongera kubereka bahejeje kuzitera hose uko haba hameze. Rero murabona ko ari ibintu vyiza cane, ni iterambere ridasanzwe muri komine Giteranyi, mu ntara ya Muyinga, umutumba wa Bisiga, kuri centre Kizungu, akaba ariho barimwo baratera izi karo ku nyubako ya Nshimirimana Hotel, aho Kizungu kw'ibarabara rikuru rija Inzove Irake Rweru. Murakoze, tukaba tubashimira ko mudahengeshanya kubana natwe, mukomeza mukora comment na sharing. Ku bataragira subscribe, mugira subscribe kuri chaîne yacu kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugera kure. Komeze natwe ntituzohengeshanya gukomeza kubarondera ibigezweho kugira ngo umwe wese yisange. Mukaba mubona rero n'uyu mugabo twasanze arimo arabitera, arabimenyereye rwose, ni nk'Umushinwa nawe nyene. Mu gihe baba babikeneye, wabiguze, ushaka kubigutera, wotubwira tukamukuronderera, akaza akagutera neza aya ma PVC ameze nk'amakara. Murakoze, mukomeze muhezagirwe nk'uko mudahengeshanya gukomeza gukurikirana ibiganiro vyacu. Muhezagirwe.